Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini ada tips cara mengobati sakit batuk yang lama nggak sembuh-sembuh. Sangat mudah teman-teman, caranya yaitu ini ada jahe merah. Kita bisa mencari jahe merah, bisa membelinya di pasar. Kita tanya-tanya, kadang ada kadang enggak. Nah, ini kalau jahe merah itu kulitnya warna merah. Nah, ini bisa untuk menyembuhkan sakit batuk, capek-capek di badan. Sangat mudah caranya. Biasanya obat batuk nggak sembuh, apapun obat batuk tidak sembuh. Nah, kita coba dengan cara seperti ini. Saya sudah membuktikannya dan alhamdulillah sembuh. Nah, itu dengan cara jahe merah kita iris dulu menjadi kecil-kecil begini, kira-kira 2 ruas jari. Sangat mudah teman-teman, dan saya sudah membuktikannya, alhamdulillah sembuh. Nah, ini cuman 2 bahan saja, 2 ruas jari jahe merah ditambah susu. Nah, ini airnya kita memakai air panas teman-teman. Air panasnya kira-kira segini saja. Ditambahi air dingin, jadi tidak terlalu panas nanti waktu meminumnya. Lalu kita blender. Ya, sudah selesai, dan langkah selanjutnya kita saring. Sangat mudah sekali, dan alhamdulillah batuk, capek-capek, sesak napas bisa sembuh dengan ini. Nah, seperti ini. Sangat mudah. Kalau kita membeli mungkin perkiraan bisa 10-15 ribu. Ini susu jahe merah, bukan jahe putih ya. Ini susu jahe merah. Lalu kita kasih susunya selera ya. Ada yang suka agak manis, ada yang suka pedas. Nah, ini kita kasih, saya kalau mengasihnya 2 saset susu SKM, bukan susu bubuk. Ini untuk mengobati batuk-batuk yang lama tidak sembuh-sembuh. Bersin-bersin kalau pagi kedinginan, nah anget-anget kita minum ini. Nah, sudah selesai, tidak perlu dikasih apapun, cuma 2 bahan saja. Ini bisa menyembuhkan sakit batuk. Nah, ini hasilnya sangat enak, pedas manis. Pedasnya bukan pedas lombok, tapi pedas jahe. Oke teman-teman, ini satu tip dari saya. Jangan lupa subscribe, like, and share, dan ikuti terus channel saya. Jangan lupa subscribe Roro Mendo Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.